everyone. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today topic na about this law wey YouTube bring. This law wey YouTube bring. Na I wan talk about today, my darling people. Una know say YouTube don talk am now say make everybody come dey pay tax. I know say some of una go don see the message, but una no really understand how una wan take go about am, you know. So, my darling people, this law wey YouTube bring so, una don see am say so many people now, maybe some go even enter house for this YouTube o, because some people dey this YouTube, they still dey collect government money, they still dey collect YouTube money, but they never go report theirself to their social say they dey do YouTube. You understand? Ehen. But no be everybody the thing go really affect, because this law wey YouTube bring now say make everybody come dey pay tax. And America na im bring the law say they want make, because they don find out say so many people get fans for that side well well wey dey watch them. And una know say they don already, I think I fit dey talk this thing say if they dey watch you for America, then they dey expensive pass. I fit talk about some people say na lie, say they dey look the money, say na dollar and euro. Na say no. E get wetin they take dey watch person for America wey be say if they dey watch you, your money go dey big for your YouTube studio. You understand? So, my darling people, now America now come say make everybody come dey pay tax. Say they want make YouTube dey pay tax now. So now YouTube come dey inform everybody now say make we come dey pay tax. You understand? So they come bring the form, they say make everybody fill am. E get where they say you go still put your tax number. Na there I wan talk about now. If you know say you still dey collect money for social for here, abeg, no put your tax number o, because if you put am, YouTube go, the place where you dey, your country where you dey, they go know say you get YouTube. So it's better you first go report yourself to them before you come dey by yourself dey put your tax number. If you put am, you can still fill it without putting your tax number o. Ehen. But in case maybe you go put your tax number, just know say social wey dey give you money, they go come know say you dey do YouTube, eh? Ehen. They go come know, because there is no way they no know say you dey pay tax. You understand? Ehen, because some people dey get am confused for there. That is why I say make I do this video, make I take tell people. You wey dey collect money for government, if you know say you never go report yourself to them, you never tell them say you dey do YouTube, you better go tell them now. Go tell them, because anytime they find out say you dey pay tax now for America, e go affect you for here. And YouTube give everybody time to fill am. If you no fill am before that time wey YouTube put, YouTube go by themselves do am for you. Then they go come dey collect 27% for any money wey you make, even though na Europe they for watch you o, even though na no be only America again. But if you fill am, e go be for only America they dey take the tax. But if you no fill am before that time, time still dey sha. Before the time wey they put, YouTube go dey take 27% of your money for all the Europe. Both all the Europe, they go come count am join am. But if you fill am before that time, you no go dey, they dey collect for only America. But if you decide to put your tax number, just know say you dey work. You no dey collect money for social, no problem. But if you know say you no dey collect money, no problem. You can put your tax number. That one no be problem. Una know say YouTube dey bring different different law every day. Because I know say some people no go wan talk about this one. Na only another news wey be say e no really concern us, na we dey always dey chook our mouth put. Ehen. That is why I say make I come tell una. And another law again wey YouTube bring again be say, if you know say your subscriber, you get subscriber, some people get subscriber, they no dey watch you. You only get the one wey be say, subscribe for me for five accounts. Subscribe for me for 20 accounts. Subscribe for me for 100 accounts. All those ones, YouTube no dey count am as real subscriber. They don find out now say some people get YouTube, their subscriber no dey come watch them. Their subscriber, you know, dey come watch them. So they don find out now say so many subscriber na fake. So they wan begin dey reduce subscriber now. Na wetin na the law wey YouTube now say they wan dey do now. They wan dey reduce subscriber. They go come look the real one, the one wey be real subscriber. They go leave that one. The one wey no be real subscriber, wey be say they dey there, they no dey watch you. All those fake subscriber, they go begin dey reduce all your subscriber now. E happen to somebody wey be say the person monetize. After e monetize, YouTube no gree. After they don already monetize am, then the next thing, the next day they demonetize am again. When she come go look am, they come reduce her subscriber. Her subscriber no come reach 1K again. And una know say na subscriber must reach 1K before YouTube go begin dey, before they go begin dey monetize your channel. So as they come find out say your subscriber some na fake inside, they come reduce am. Na wetin the person dey face na be this one. So they come reduce am because na fake subscriber na e get. So they wan start to dey reduce many many people subscriber now. And the law, I know say some people go don see the message, they no go read am, they no go even look am, they go just boof am. You understand? And another thing again, wey I wan say advise our fellow YouTuber be say, if you know say you be content creator, you dey this YouTube come really find money, dey upload video. Not just, I dey see some YouTubers, they go just put video today, after 5 days, abi after 6 days, some sef 2 weeks before they go come put video again. How you say make your fans still dey, you no dey update them, you no dey tell them say, "See the latest"? No, you just put video for there today. After 2 weeks, so you come put video again. Then you come dey say make you come get organic viewers. You no go fit get organic viewers like that. You understand? I just say make I talk this one general, but no be say e really concern me. You understand me? So now, if you dey upload all the time, at least you see dey gather fans small small. No be say you just upload today, after 2 weeks before you go upload again. E no go make you go forward for this YouTube. And if you just rely on only content creator, na go dey just dey watch your video, my dear, you fail. Nothing like organic viewers. You understand? So, my darling people, I hope you pick some sense for this topic, for this YouTube law wey I bring. So, I know say some of una go say, "Wetin concern you, Lady J?" E concern me o, me dey inside. Na im make me say, make I come still tell our fellow YouTuber the latest wey dey on board. You understand? Thank you, everybody. Take care until I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, go and subscribe and smash the notification bell so that you could hear many, many ogbonge news wey dey come out for here. Bye, everybody. Bye.